rumah panjai kitai. Ya, tabi bala mayuh. Kitai begulai baru ke sekali tu. Ninga ke tampung cherita Empulu tu ba tusun ti ke 49. Nyadi dulu agi ari tu kita udah ninga ke cherita tu dilengka ka ba senentang uhh jenau seruai tuba ka nangkun ikan mansang ngagai langkau ke atas. Bala sida emparan sida neging enggau sida bukai semampai nganti seruai nya meh laban nya lama. Tuba tu ngabas bubu tadi nya alai jenau tu lalu nurun iya. Nyadi utai bukai nya iya kaka kelawa sida pagi nya baka manuk udah ga ditetak lalu pa pisang. Udah ga dilempan mina nganti ke manuk aja nganti penatai tuba seruai jenau tu aja. Siku menyadi sida emparan iya ke benama Pituh. Pansut tanju laban iya nyu puas duduk dalam langkau. Benoi ke bediri merening utai kin kitu ke atas ke baruh ari tanju nya tadi dia dia terlalu merening ngagai jalai penai. Iya lalu tepeda ke jenau seruai tuba nyu reringkuh nangkun ikan. Bejalai ari baruh mansang ngagai langkau ke atas. Apu nya seruai datai bendar amat nangkun ikan bulih amat bubu apai endu nya. Pia ku Pituh. Ninga Pituh tadi nyu besai nyawa iya ngerara penatai seduai nya tadi dia deh sida ke dalam langkau lalu pansut magang ke tanju. Jenau seduai tuba pan lalu nuntung ba kaki tangga. Seduai iya lalu niki ke tanju ke. Nya meh sida sebuat tadi nyu begau. Meda ikan nadai tena ngemai mayuh nya. Enda kala sida meda ikan nyu bebesai baka nya lebih agi sakam enggau tapah lalu pia mega bisi siku semah. Tu penuai aku tu nyau ka parai. Enda kala meda ikan bangat ngemayuh tu pia ku tudah Paran. Nama deh tenaka pengaga meh sida sebuat eh meda ikan nya tadi. Sida lalu berengkah ngintu ikan nya. Tau ikan tadi ni ke depan dua rebus meh nya. Ngemayuh nya ga ni ke lulun tauka pansuh sida iya ngemayuh nya. Ukai bisi beleman kitai menua munya nadai utai berempah rempah semua utai nya tadi temu tabak tabak kepiak nyamai penapat meh. Ya. Nyadi udah nya tadi udah utai nya mansau magang sida sebuat pen lalu makai. Tenaka iya pengenyang ngenyang sida makai pagi nya belauk ikan, belauk manuk gulai upa pisang. Ngemparan ko jerita weh amat te. Nyu dinsur iya sirat iya nya tadi. Nyepe nyu serit nyu terit deh balut sirat nya tadi laban perut nya nyu kumbai da bai makai mayuh penepat. Ya. Nyadi ikan ke ulih nya tadi laban amat mayuh deh. Nyu bisi dibagi sida iya udah nya. Lalu bisi dibai sida iya pulai ke rumah kiyen. Nyu lama diri sida sebuat. Ke ngetu lalu berandau enggau pangan diri udah nya tadi udah sida ke makai pagi nya sida iya pan nyau gawa endar ka bejaku enggau pangan diri nyangka nyanda ensiban agi mega ati sida iya meda pangan diri deh lebih agi emparan ke enda tentu deka meda tuba seruai anak iya nibung suba. Nyau sama bagak, nyau sama richah, sama gaga meh sida sebuat iya udah nya dah. Au nyau kepuas sida ke berandau tadi. Dia neging tu lalu bejaku iya ngelimpang ke randau sida ke bukai nya tadi. Uhh minta ampun dulu aku enggau tuba. Ika apai ajup enggau semua kitai sebilik iya ke bisi belangkau enggau tuba tu pagi tu. Aku tu kira ke nyau serdah meto. Baka bangah kena ditunu nyau ngigau baka lachau ke niki alu. Munyi ku jaku orang tuai. Ni enda pia laban aku ke mansut ka penemu ngagai kita mayuh. Ti nitih ke iya ba mua bala mayuh kitai serumah dian mah ku nyebut jaku tu tang ke pagi tu nya tadi. Aku dulu bebungai ke jaku tu ditu dulu ngambi ke kitai sebilik nya nemu magang sebedau iya datai ba orang bukai. Pia ku neging apun ke jaku iya. Bala bukai enda munyi ninga jaku neging nya tadi ninga pun jaku iya nya. Laban sida iya sigi enda nyadar neging tu bisi utai deka disebut ba mua sida dia. Nyalai sida iya nya tadi nyangka ka nyagam nama utai ke ka disebut neging nya pia ko. Sagam sida dalam ati sida. Nai nama utai ke deka dipadah ke dek dunggal. Padah ke dia mah. Ngambi ke semua kami tu nya nemu ga ti ti nya patut deh saut. Alai nya ti enda patut deh saut. Awak ke enda pia ku tuba tu bejaku. Au pia tunggal. Aku enggai enda madah ke kita. Amat gaga sereta beterima kasih aku ngagai ika apai ajuk iya ke udah berani mai kitai sama bebaik. Ngupas ngalus ke utai ke nebak nuka ati kitai ngelama tu. Jalai tunggul ke bekechuka udah ga dipapal, batang ke melintang udah ga diar, babas ke repa udah ga ditajar. Jalai nyau tawas meh jalai ke ditengah kitai diatu dah. Kitai bejalai nyau enda nangi agi enda irau baka ke udah. Jalai meda kitai sebuat tu ke udah bebaik. Udah seperugu baka munti, nyudah begulai diri menyadi, semina siti utai agi nanggul agi nekul kitai iya nya pendiau kitai tu mengkang beseraka enda bepeda enda saum pemetung betampung perabung. Nya alai aku deka. Mansut sereta bebuahka penemu. Mai kita kitai tu nya tadi sama besemak enda beserara, sama begulai enda beseraka. Pelaba aku nemu kita kuyang enggau puting jaku aku tu. Pia aku neging bejaku ngagai sida ke bekerugau ba langkau tuba dia. Nemu kami apai endo lapa kami tu enda nemu. Ti dek enda dulu tadi nyebut jaku nya aku sigi ka nyebut nya mega aku. Tang baya ga dek nya dulu laban nuan ke sigi tuai kitai. Iya asai ba ati aku. Aku sigi nadai jaku bukai. Tang sigi minta unggal tuba enggau sida sebilik mulai kediri ngagai rumah panjai kitai kin ke baruh kin. Enda agi diau kediri-diri ditu bakai ke udah. Manah meh kitai begulai baru baka ke suba. Pia ku tudah emparan bejaku. Tudah emparan ke bejaku nya tadi dah. Lebuh maya nya sida sebuat sama enda mengkeretik nadai memunyi siku. Meda bala madi enggau petunggal iya nya iya ke bukai nya nadai nyebut jaku nambah ke ngiya nya tadi dia emparan lalu bejaku baru. Ndai kati kita bala menyadi ke bukai deh. Nama runding kita dalam ati kita din setuju tauka enda enggau penemu penduai apai endu nya tadi. Nama kita tanda munyi nadai mengkeretik siku. Pia ku Emparan, ninga nya tadi dia deh jenau menyadi sida iya ke lumur dua biak. Lalu nyaut, Orang bukai aku enda nemu akih apai ajup. Ba penemu ke manah baka tu. Aku sigi enda ngelaban kita dibai kita belaya baru. Nya enggai aku. Iya enti kita belaya baru ila ukai semina sida unggal tuba ke rari baka ke diatu. Aku rari meh. Enggai ne madah kita dulu. Enda aku nemu diau begulai enggau pangan diri ti kitai tebelaya berari. Pia ku tudah jenau eh. Nyaut jaku menyadi iya emparan apai ajup nya tadi. Udah ninga jaku jenau nya menyadi sida ke lumur dua biak nya tadi. Dia sida bukai tu sama madah diri setuju magang mimit enda menyakal mantah. Ninga saut bala menyadi iya enggau petunggal iya munyi nya dia emparan lalu ngeraup jaku sida iya baru. Nya alai nya mah munyi jaku kami menyadi kami petunggal nya tadi unggal. Disimpul ngena jaku ke tetak leka dabai. Kami tu mai kita sama begulai enggau kami kin baru baka iya ke udah suba. Din meh kitai diau ba rumah panjai kitai da baruh din. Pia ku tudah Emparan. Nyadi tuba enggau sida sebilik sigi lalu nadai nyebut seleka jaku kenyau ari sida iya ke udah mansutka jaku nya tadi. Tambah mega jaku nya nyangka te ukai utai utai ke ngenyit laban ne nya tadi iya. Laban ne jaku nya enda iya sigi aruh uhh disebut iya kamai ga jaku nya. Tang meh sida tuba tu tadi tak tekenyit laban nadai nyadi nyadang jaku nya pasut uhh tak pansut maya nya. Orang nya tadi nyau ka kelama-lama kena munyi nya baru tuba tu lalu bejaku iya. Manah endar ka jaku udah da pansut ka kita nya tadi unggal lebih agi uhh jaku ari unggal neging ke ngepun ka uhh jaku nya tadi. Lalu udah nya lalu ditangkan ka unggal emparan iya ke penudi dia semua kita nya tadi nyau sama mansut ka penemu kita magang. Nyadi munyi ko jaku aku dulu tadi dah. Kami menyanak tang lebih agi aku empu endang amat tekenyit endar. Tekenyit ukai enda nyamai ati, ukai enda rindu. Enggai ke nadai lebas dah jaku tu dinga kita. Tang tekenyit laban pengawa ke bansa tu amat enda disadang sekali. Aku amat beterima kasih ngagai Petara ke udah nunjuk ke kitai jalai ke pemadu manah dikena kitai bebaik enggau pangan diri lalu udah nya kita pan nyau ngumbuk lalu mai kami menyanak tu pulai baru begulai enggau kita ba rumah panjai di baruh din. Ba aku empu tu meh utai ke manah. Nadai lebih agi ari tu. Tang taja pia. Aku dulu minta ampun ngagai kita unggal. Ngagai semua kita ke ditu. Wai aku tu enggai ke sema ke kita ila kelalu jegak da baka empasa ke dujak nanga belawai. Ku orang dujak ke pagi lemai alu bebungai. Enggai ke kumbai kita nya tadi tak terjun enda betangga tinduk enda bepua. Jadi kebuah jaku aku munyi nya amat pan aku nya berandau kediri nanya ke jaku enggai ke kumbai kita nya tadi. Ka terjun enda betangga ku orang tinduk enda bepua. Nyadi kebuah jaku ku munyi tu amat pan aku madah kediri nerima jaku kita nya tadi tang aku ngasaika kami menyanak enggai enda berandau kediri mega ke jaku kita nya. Aku enda baka enda nemu baka ni. Ati Dum Nibong seruai indai iya. Kami menyanak udah lama amat diau ba endur tu nyuka datai 30 taun. Nya alai menua tu ditu endang nyuasai ke chukup manah alai kami menyanak ngentapka pendiau diri. Jaku aku ke munyi tu nya ukai reti kami nya enggai angkat enggai mindah ari tu ukai pia. Tang aku tu semina ngenang ngagai kita aja. Pia ke tudah tuba weh nyaut jaku sida neking sida emparan enggau bala menyadi sida ke bukai sida petunggal nya tadi. Au ninga tuba madah ke sida menyanak iya deka berunding ke utai ke sebut sida nya tadi. Dia sida pan lalu madah kediri gaga ga. Arap ke sida tuba menyanak tu ulih mulai kediri ke rumah panjai lalu diau begulai baru enggau sida iya baka selama. Jalai sida penyunadai mega utai nyengala dikerandau ke agi udah nya. Lunggak lalu nilik ai tuak dalam tajau ke dikauk iya pagi nya laban sida neging tu baru datai. Lebuh iya nilik peda iya ai tuak dalam tajau nya ke lalu enda belinsur wai. Anang ke nya belinsur puang inya baka ke bisi nambah au ai tuak nya inya baka ke Nama nya nya baka ke penuh agi hari ke tadi. Nama deh sida lelaki nyu berengkah ngirup baru udah nya betabas ke laluh lauk sida ke pagi nya tadi. Bisi endar meh utai ulih sida nya. Sida ke laki semina tudah emparan iya kena ngirup laban iya ke agi pedis rekung. Kira hari nyu nama nya matahari nyu muchu raras ku jerita nyuka tengah hari sida sebuat lalu mulai kediri ngagai rumah panjai. Malam nya tadi udah ka pulai minta ampun ngagai tuba seduai anak iya nibung. Dia emparan lalu bemimpi baru iya betemu Sang Gima apai Bunga Nuing. Laban ke udah betemu enggau iya dalam mimpi keterubah lima hari ke udah dia emparan tu lalu ngelala baka ke dalam mimpi iya ke dulu ga Sang Gima nya datai maya emparan ke duduk deruai. Penyelai iya penatai Sang Gima ke sekali nya dalam mimpi emparan. Sida bukai ke sama duduk ba ruai lebuh nya nadai meda Sang Gima tu mansa ruai sida iya. Meda Sang Gima nya datai dia emparan lalu berumban deka nganchau tikai. Enda ibuh deh kiruh nganchau tikai nya emparan enda lama aku. Pia ku Sang Gima. Iya lalu nuduk kediri nunga emparan dia. Orang bukai sida emparan serumah. Maka kena ibuh. Ni ne pia laban sida iya enda meda Sang Gima. Semina emparan aja ke dipeda sida iya. Aku datai kitu laban gaga ati meda dik enggau semua kita menyadi kita petunggal. Udah bebaik enggau tuba seruai anak iya. Nya mutai ke manah emparan. Enti kitai endang amat salah udah kelanjur kaki kelanjur jari salah mulut kelanjur sebut kitai sigi enda tau enda minta minta ampun ke penyalah kitai nya. Tang enti kitai majak ngering kediri taja pan kitai nemu diri salah pedis pendiau kitai emparan aku enggai enda madah ke diri. Ti kitai tabin birin sakit lengit sigi enda mudah gerai. Tau ngujung ka kitai nya parai. Bulih pan kitai reta pesaka bisi pegaya. Tang enti ati tua nya bedengki enggau orang. Enda rindu meda orang. Pengaya pengeraja nya pulai ke nadai reti emparan. Laban ka pengujung iya reti pengaya nya deka dikena orang ngintu emparu tua lebuh kitai nya mupuk mindah ngagai dunya siti lebuh kitai nya parai. Merinsa pan kitai empara enti ati kitai nya nelap manah enggau orang nemu sinu meda orang enda nipu enda ngelakar orang enda ngambi utai orang lantang meh pengidup kitai. Senang mati kitai. Orang pah rindu meh meda lalu begulai enggau kitai. Kingat ke dek jaku aku tu emparan. Madah ke ngagai semua anak telesak uchu ambo ichet uyat dila. Anang enda madah ke sida iya. Pia ku Sanggima tu. Emparan sigi enda munyi nadai mengkeretik. Tadiau diri mending ke jaku ajar Sang Gima nya tadi. Udah nya dia Sang Gima lalu madah diri ka mupuk. Tang sebedau nya dia iya bejaku baru. Bah ni rekung dik ke pedis. Agi pedis ga. Pia ko Emparan tu nanya iya. Agi eh tama mayuh medis aku tu ukai semina rekung ke tu aja ke pedis. Pia ko Emparan nyaut Sang Gima nya tadi. Uji aku meda iya Emparan. Ku Sang Gima iya lalu mansang semak ngagai ngagai Emparan. Dia Sang Gima tadi lalu murus rekung Paran. Nya meh Paran dalam mimpi iya din tadi. Tak berasai ngeli tai nama nya berasai geli iya nya tadi dipurus Sang Gima ba rekung enggau tubuh iya. Laban ne lengan enggau jari Sang Gima nya tadi nyu bebulu. Kulit tapak iya kitai sama nemu laban iya nya kena antu doi. Kenu ku jerita. Nyu asai ke megai kulit pari iya ke udah rangkai. Taja pia emparan tu tadi tak enggau naka ulih mega iya ngenan kediri lebuh ke dipurus Sang Gima nya tadi. Nyi anai irau di emparan. Nadai utai tentu nyengala ngachau di. Rekung di ke pedis nya nadai ngawa nya nadai agi. Ukai nama nya pedis laban nya ketegal jaku di empu ke jai. Pemedis bukai deka gerai magang udah tu ila dik enda tau enda nunjuk ke utai ke manah. Awak ke dik nyadi ke teladan orang bukai dudi ila. Dik deka idup gayu emparan. Sekumbang dik ka idup. Dek enda tau enda dek nulung orang bukai iya ke pedis. Pia ku Sang Gima bejaku. Uji aku ngempuk jari dek. Ngambi ke dek nya nemu merubat orang ke kena laban macham pemedis enggau penyakit. Pia ku Sang Gima. Emparan lalu nyurung ke jari iya. Sang Gima lalu megai jari emparan kedua piak nya tadi lalu dikempuk iya. Sepi emparan nyuasai ke deka patah tunjuk jari iya nya tadi dikempuk Sang Gima. Nyi udah emparan. Udah tu ila, nemu meh merubat orang laban jari dek bisa baka jari aku, pia ku Sang Gima. Iya lalu madah kediri mupuk. Enda sempat emparan bejaku enggau iya, sepi ke endur ruai nyuasai ke runtuh baru ga. Lebuh Sang Gima nya tadi ngangkat kediri pulai. Bai iya ke kesal lalu tekenyit nyepi ruai ke nyuasai ka runtuh dia emparan lalu tedani. Nya meku cherita da. Nyu peluh tusur tudah emparan tu lebuh ke dani iya tadi. Nya baru iya nemu diri nya baru udah bemimpi betemu enggau Sang Gima kedua kali. Emparan lalu ngasai ke rekung iya tak lalu suman. Nadai berasai pedis baka ke ngelama tu. Iya lalu duduk pansut ari kibung lalu nunga api kelita iya ke semak kaki kibung nya dia. Nyadi lebuh nya tadi nyau berunding mega tudah tuai. Berunding ke mimpi diri ke baru udah disumpah Sang Gima bisa jari nya tadi tau berubat orang ti kena laban macham-macham penyakit. Perati ke iya jari iya kedua-dua piak nadai utai tentu bisi nyelai dipeda iya. Semina kulit tapa jari iya aja penyu tebal. Asai sepi iya, iya ga kasar tang enda mega baka ngi sang ngima empu ke dasai ke dalam mimpi. Engka sang gima tu tadi. Endang amat deka nguji lalu ngabas ati emparan. Sekali ke iya nya amat berubah. Udah ke minta ampun ngagai tuba seruai nibung. Dia deh tebegau murang udah nya tadi ku jerita nya. Kira takah tiga pintu. Ari bilik emparan nya tadi. Madah ka apai apai ganu ku orang ngangau ka orang nya tadi. Kena laban temuan nya murang nyau beselalat ngiga sapa ke tau ngadu ka penyakit apai ganu nya tadi. Balan ku sida apai ganu nyau baka deka luput iya nya. Nama deh nyau penuh meh orang ngagai bilik sida apai ganu laban ke begau nya tadi. Macam-macam meh penemu ke dipantai ke sida sebuat nya dia ngicha ke apai ganu nya ke gerai. Au ni ke puchau ke munyi nya te penau sida iya dia meh. Uhh. Iya ke nadai penemu nyu bisi meh udah nya nguji ke pia ku nya tadi oi. Sida iya. Ngicha ke nyata ulih ngerai ke apai ganu nya tadi. Udah nya tadi iya ni ke depuchau ke dichunting ngena kapo meh iya ke ba nya enda selitan. Kenu tudah apai ganu tu tadi perut apai ganu nya ke diburah sida iya disembur sida iya ngena darah pinang meh nya ngena kapu meh nya. Keba nya mirah ga perut enggau pusat tudah apai ganu nya bedau gaya nya belinsur. Ninga orang nya tadi nyau ngemalat nya begau dia ditudah emperan lalu pansut iya keruai. Betenggau ngena api kelita. Hari ga maya nya tadi dini hari mabuk deh. Sida ke indu nya benung berapi pagi lebuh ke pansut keruai nya tadi. kiting-kiting megai api kerita dia di emparan lalu besatup enggau sida ke madah ke neging. Meda emparan tak bediri nedegi semak mua pintu nya dia, dia neging lalu nanya, Ndai. Udah enggau orang ngabas apai ganu deh tadi ka? Pia ku Neging. Bedau ah. Nadai nemu utai nya nya aku tu. Iya sapa? Iya iya lapa apai ganu nya deh adik. Pia ku tudah Emparan. Ndai sakit temuan ku sida ke madah ka aku, ku Neging. Pia. Nadai nemu utai aku tu. Kumbai ku tak bisi nama-nama utai nyadi pia ku tudah emparan. Nya alai udah nya tadi ndai arap ke sama kian meh kitai pia ku sida ke madah ke negiang nya tadi sama mai emparan nya ngagai sida ke begau ke Pai Ganu. Tudah emparan pelalu nitih ga bejalai ari belakang. Datai sida ba bilik Apai Ganu ai peda kenu Apai Ganu nya nyu ngeliat ngetat ka pemedis iya ke jamah temuan nya tadi. Lebuh iya meda emparan datai ke iya dia orang berasai tekenyit. Meda iya tak nyau ke enda geginchik agi bejalai. Nyu baka pejalai orang nadai pemedis agi. Taja pia sida iya enda ga bemunyi udah nya neging lalu ngena tudah anak penemu iya meh. Iya ke sama nguji ngidup ka Pai Ganu nya tadi. Neging pen baka sida ke dulu tadi meh sama ngena darah pinang iya ke udah dikunyah iya. Darah pinang nya lalu sembur ake ngagai perut Apai Ganu. Nya meh amat nyu betekang rampang pinang ba perut Apai Ganu ku jerita weh empa pemayuh utai ke udah disembur ke orang ba perut ne tadi. Biau bendau meh Apai Ganu nya bisi ngasai kediri nyamai nadai belinsur. Iya mengkang setanah madah ke perut iya nya pedis amat. Nadai meh nemu agi ngubat iya nya nadai nemu jalai agi kitai tu. Pia ku jaku orang mayuh. Udah abis kitai serumah ke bisi penemu, nemu berubat ngidup ke iya nya lalu enda agi iya nya belinsur nyamai. Nadai nemu enggau meh kitai kati enggau nya deh. Pia ku jaku orang sida sebuat nyu sama ngenung magang laban ne nadai daya agi ngidup ke tudah Pai Ganu. Meda laki iya ngemalat nya pedis dia deh tudah indai Ganu nyu dedui nya ba mangku pala laki iya tadi nyu sinu di ati emparan tu tadi udah nya doi. Meda penyakit apai Ganu nya enggau tudah indai Ganu ke nyu nyabak, dia iya bejaku, Uji aku meda dom nya dulu. Ku tudah tuai, iya ke duduk nya tadi jauh ba tisi dinding din. Enda ngansak semak ngagai sida ke deka ngidup ke tudah apai Ganu. Ninga jaku iya nya, dia deh orang. Lalu meri awak endur iya mansang ke mua. Iya lalu nuduk kediri muak ari kaki Apai Ganu. Udah nya dia iya lalu nanya Apai Ganu, Apai Ujok. Bisi meda aku dia Apai Ujok. Ku iya nanya Apai Ganu nya tadi. Saut nya iya emparan nanya dik. Bisi meda iya dik. Pia ku indai Ganu nanya laki iya sambil memurus tubuh iya nya tadi. Apai Ganu lalu enchelak ke mata iya, iya lalu nganggut kepala madah kediri nya. Bisi meda emparan. Anang ke kasak deh apai uchu, jenuh dulu. Aku ka murus tubuh deh dulu. Pia ku emparan weh. Emparan dunya tadi iya perlu berengkah murus tubuh apai ganu nya neh. Berengkah ari bau iya lalu terus ngagai tapak kaki. Ketiga kali iya murus Apai Ganu baka nya belama, Apai Ganu pan lalu jenuh. Enda ke kasak enda ke kebut agi. Iya penyu lina lalu tinduk. Udah nadai utai ngachau iya agi neh. Enggerai apai uchu nya. Pia ku Emparan. Udah nya dia iya nya tadi lalu madah kediri nya deka mupuk. Iya lalu ngambi api kelita iya lalu pansut ke ruai. Orang ke dia sama enda memunyi magang ora. Nyentuk ke ipar iya neging tuai rumah. Sida iya bejaku sama madah kediri nya tadi berasai tekenyit meda emparan nya. Nyau nemu berubat. Tak baka ke enda iya nya megai murus apai nganu nya tadi. Au baka ke murus utai ngapa. Nama deh lalu ngujung ke iya gerai meh nya nya tadi apai nganu nya. Iya ke udah diperubat emparan nya tadi laban penyakit temuan nya tadi. Lalu nadai ngachau iya agi udah ke diperubat emparan nya tadi. Ya nangka tu dulu kitai ba tusun ke sekali tu lalu nangkan kitu kitai ninga ke ba tusun ti ke 50 ila. Baka ni ko tudah emparan tu nyau nemu berubat ah. Iya nya tadi disumpah Sang Gima untung nih. Ok nya alai mupuk dulu aku pesara dulu kitai nangka tu nganti ke betemu baru ba tusun ke 50. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke. ada anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.